historia aquí les traigo que me dispongo a contar. La recordarán por siempre, pues resulta peculiar. Se trata de una pareja, como tanta he encontrado. Mas está bien ligada a lo que no se ha contado. ¿Pan otra vez, López? Pero si es lo único que tenemos, mujer. Ay, lo único que tenemos, lo único que tenemos. Yo estoy cansada de oír siempre lo mismo al marido. ¿Mujer? Pero si el pan está bueno. El pan es bueno para los hombres, amorcito, pero para una mujerona como yo, me haría perder mi figurita. Y tú no quieres eso, ¿verdad? Ay, si al menos tuviera unos deliciosos pescaditos frescos para adornar este plato. ¿Pero de dónde voy a sacar pescado, mujer? ¡Si el río está revuelto! ¡No regreses sin mis pescados! ¡Pero cariño! ¡Cállate! ¡Y arranca! ¡Que va luego a estar! María está gruesa y peleona, no me flaco y carbonero. Si son felices o no, hay que comprobar primero. En tres cuartetas pensadas, lleguen a sus conclusiones. Aprendan las moralejas y disfruten las canciones. ¿Dónde están mis pescados? Eso no, que Marieta lo quiso electrocutar. Por poco se vuelve loco cuando logró despertar. Por favor. ¿Quién dijo eso? Yo, soy yo, el camarón. ¿Quién? ¿Tú hablas? ¿Acaso me estoy volviendo loco? ¡Eres un alien! No, solo soy un camarón. Te lo ruego, no me mates. Yo soy un viejo juglar que la corriente ha dejado de picantes melodías. El camarón encantado. Encantado vas a quedar en el plato de mi mesa. Aguanta, compadre, aguanta. ¿Por qué quieres comerte este viejo camarón? Tú tienes buen corazón, Lope, y no quieres hacerme daño. ¿Sabe mi nombre? ¿Qué no sabría un viejo camarón encantado como yo? Aunque parezca increíble, bastante me he transformado. Casi por arte de magia, soy otro, ya lo has notado. Con el tres como instrumento y el sombrero cantoné, hago que cualquiera baile el son en un solo pie. Mira, si me dejas vivir, yo, en agradecimiento, puedo concederte muchos deseos. ¿Deseo? ¿Qué pudiera desear yo para que mi mujer no me mate cuando llegue a la casa con las manos vacías? Bueno, yo puedo ayudarte. Dime.
¿Qué necesitas? Para mí nada, señor camarón. Pero mi mujer... Mi mujer quiere comer hoy pescado fresco. Pues no se hable más. ¡Santa palabra! Pídeme cualquier deseo, pues con vida me has dejado. Solo tienes que llamarme, porque estaré de tu lado. Despierta pues tu mujer, toda la tarde se enoja. Grita y como de costumbre, desea lo que se le antoja. Pensé que te gustaba. Mira, busca otra cosa, porque el pescado ya me tiene ciguata. ¿Otra cosa? ¿Pero qué tú quieres, mujer? Ay, no sé, Lope. Comida de verdad. Algo así como... carne con papa. ¿Carne con papa? ¿Estás loca, mujer? ¿De dónde voy a sacar yo eso? De donde sea, Lope. ¡Anda! Ve ahora mismo y complace a tu mujer. Pero, Marieta, yo... ¡Lope! ¡Que te hago así para allá! Camaroncito duro, sácame del apuro. ¡Ah! ¡Eres tú, carbonero! ¿Qué se te ofrece? Para mí nada, señor. Es mi mujer. La pobre está cansada del pescado y ahora quiere... ¡Ella quiere comer carne con papa! ¿Era eso? Pues ya está cumplido. ¡Santa palabra! ¡Gracias! ¡Muchas gracias, señor camarón! No hay de qué, carbonero. Recuerda que te debo la vida y un camarón cumple su palabra. Esto no es pan, es carne. Y con papa. ¡Ay, Lope! ¡Es un decir! A propósito, ¿de dónde la sacaste, eh? ¿El qué? La carne, Lope, la carne. Bueno, yo... ¡Te hice una pregunta! Pero, mujer, ¿qué? No puedo decirte. ¿Cómo que no puedes decirme? ¿Intriguitas conmigo? ¿Tienes otra mujer? No. ¡Confiesa, desgraciado! ¿Quién es esa figura? No, mi amor, no. Sí, nada de eso, mi vida. ¡Camarón encantado! ¿Un camarón qué? Sí, mujer. Un camarón mágico que me cumple los deseos. ¿Deseos? A ver, cuéntame.
Pues pídele más comida al camarón. Pero... Inconforme se rehúsa que su esposo la contemple. Al no traer comida a casa, no deja que se le acerque. ¡Lope! ¡Ay, Lope, que ya estoy cansada! ¿Cansada? Mi vida, si no nos cabe la comida en el bohío. Tenemos todo lo que has querido. No me digas que vas a pedir más. ¿Tú te crees que todo es la comida? Pues no. Yo quiero ser famosa, una estrella, ser una reina y tener un palacio y lujos y sirvientes. Todas esas cosas, chico. Eso es demasiado, mujer. ¡Demasiado! Nada es demasiado para un camarón con magia. ¡Dale! ¡Dale ahora mismo, que ya sabes lo que quiero! ¡Camaroncito duro! ¡Sácame del apuro! Ya sabía que vendrías. Ay, camaroncito. Es mi mujer que ahora quiere... Sí, ya sé lo que ella quiere. Escucha, carbonero. Yo soy bueno, pero todo tiene un límite. Perdóname, señor, pero tú sabes cómo es Marieta. Si me ayudas ahora, te prometo que esta será la última vez que... No prometas lo que no puedes cumplir. Está bien, López. Ella tendrá lo que quiere. Gracias. Gracias, señor. Pero recuerda, carbonero, no se puede llenar un hueco sin fondo. Si tratas de hacerlo, todo tu esfuerzo será en vano. ¡Marieta! ¡Marietica! ¡Déjenlo! ¡Es mi marido! ¡Marieta! ¿Te gusta mi nuevo look? Pero dale, dale, mi Lope, que hay que cambiarte esa pinta. Ay, con tu ropa luces insignificante. ¿Insignificante, su majestad? ¡Eso mismo! ¿Y de verdad que tú eres la reina de todo esto? ¡Ay, sí, Lope! ¡Y ahora sí que estoy feliz! ¿Pero cómo se atreve esta lluvia a interrumpirme? ¡Mal marido! ¡Esto es culpa tuya! ¿Pero qué culpa tengo yo, mujer? ¿Eh? ¿Cómo la naturaleza? Entonces, ahora mismo vas a ver al camarón ese. Y le dices que quiero controlar la naturaleza. Quiero decir, cuando llueve, si sale el sol o no, las estrellas, los cometas y hasta los mismísimos extraterrestres. Dominarlo. Todo, todo, ¿me oíste? Quiero ser Dios. ¡No! ¡Ahora sí te has vuelto loca! Esta vez sí que no, Marieta. ¡No puedo hacer nada por ti! Muy bien, Lope. Tú lo pediste. ¡Guardias, córtenle la cabeza! ¡Pero, mujer! ¡Que soy tu marido! Pero si no me complaces, me quedo viuda para que lo sepas. Está bien. Está bien. Yo iré. ¡Y no te demores, amorcito! Camarón. Camaroncito duro. Camaroncito duro, ¿dónde estás? ¿Ahora qué quieres, carbonero? Ella se ha vuelto loca.
Ayúdeme, por favor. Ella quiere dominarlo todo. El cielo, la tierra. Ella quiere... quiere ser Dios. ¿Cómo te atreves a salir medio cobarde? ¡Miserable de poco espíritu! ¡Malagradecidos! ¡Abajo el palacio! ¡Abajo la riqueza! ¡Abajo todo! ¡Todo sobre ti! ¡Vuelvan a su miseria! Me tienes a mí, ¿no? Ténganlo presente todos, que a veces como Marieta, quien pretenda demasiado, mucha barca y poco aprieta. Apréndanse bien la historia del camarón encantado y guarden la experiencia de lo que aquí se ha contado. Ya me voy con mi tumbao, parto a lugares lejos, pues camarón que se duerme no puede dar más consejos.